Ona pasta me nilhin pen ya kardom baji reglo kardom. Karom don marle tum lasi pinia bangke ili tum kaddo kaveta lang lapen kaddo kaveta ningdok lapen kaddo kaveta alang le tuma birta ke lang bensi ke kroy lapen kacinini sela bangso birta la ke Karbi Anglong live ku se Karbi Anglong live tum kodak bensi birta ke pangdak dak ma khala bangso sai hem lapen studio kahumri dam ye pansi pini bangke nili kacisig lo lasi nili kahumri dam ji la ke nili ik harmoni be bensi humri dam yi pusipu lasi nanglang doi kanang le tum kaddo kaveta Karbi Anglong live tum ku pisi ke claim ke dam ma ko son ke claim ke dam sila tum hanang palang wer manal tum talang la YouTube lo toh lang dam ing nante nah lagu oi dah kali adim ke ho arleng arlu bom lo deh ho dah kali lagai on nili gitu lake la alang li atibu la dung situ dun lo lake da Karbi Anglong live long executive editor ake hai di gonto terong alang li lo la si terong sang ho nang li tum news ke Karbi Anglong ke non mat ke thang klong long situ la si anu tin talang la pen lang bang do pik la pen anu tum la upload lo pelotang te anu tin da ke share pen cek lo kan tok ka bita lang bang do pik la si nang tum nikan ton bang do lo bang so news channel bang jadi tum non an ke nikan si playing lim lo non ke bangji nikan suhinira inkorasi aninkan thang cik lo kurute militum nikan ni playing ko nikan ni ke playing tu puan lo di me speak lo sita aninkan itu kali lang sita nang tum nilitum ke lang teng pelotang te nang tum la video quality ta me pic la pen ke ala birta sita me prapik la pen klar tak sekelong long pasti ke ong dung Karbi ara tentang aning dok la pen lang bang topik kasi nang tum dak la bang so news ka pata me pan bangko ana bangku bang ka cerap me sita nang tum ke claim lo jadi tolo kaddo ko ke pangumpet bangket do technical pen chenglok lapu news reader tum do lapen non nili nang khan ko ngi lapu paklang ko ni temen ala cok ni di paklang jasemet nili tum correspondent pen chenglok ladak staff tum ke claim da cepat du si Karbi Anglong ara tum tadi tum aning nang dok pen penang ada views long nili tum kalang kecelang ateng dulu te nang li pen chenglok kalang antante nang tum la bangso news long ko ana ding tum lang ko just met Facebook lo pen YouTube long da thek long la pen kalong ka prek thek long lang nili tum ke bulong da duji 137 channel number long si ke bulong nili tum thek long ko di lasona thang nili tum YouTube long aben Facebook page long da duji Facebook ta du si nali tum hala data war sai long ji kalang non bang ke nili ke do la ke lapu la Karbi Anglong live la bangso technical room sido la si technical bang li sai check lemik bom jo là si nang limer bang thai dia thate nang la ra ba to kadu we phanda kadom de ho nilimen ge hilson rong pha la pen nili dak arpu bangge technical director si klem bom la dak lam kitu ana news tanal tum si dit bom di kala nal tum bang tum bang kwando nili tum ista bang thom do la pu next bang bai ni do la pen non dak bangge nili university do nal tum ada prang itu klem ma ko isi apor khodet nal tum nili tum apor khodet aning sam la baji por phai trok pen ching po por phai sep kep an klem po la pen ahoda dak pan ke yang si aniu saling la he aniu jong si kom chat polote jo man klem det ba hot pen ga dak klem det la pusan siksak se bo ke klem dam ke klem det dam ni ngarong chat pen karya birta lo sinal tum edit to pon misen lagi ta chok chero lo de mana gen ini Karbi Anglong live associate editor long situ ake hai sarjip kathar long selang lihat lo kosono nali tuma birta alam ke muhet jong kan di peklang lo nali tuma birta ke ong dung tum ke lang la pen ni ke doko tum dupik la pen lang bang dupik la pen no maka thang klong long ke cheng sia long situ dun kok lo nali tuma birta Karbi Anglong live pulo tangte la si nali tum ke claim ke dam ka cepat du angbong pen nali tum kisung ke boy la person tu mana ta hut pen to hapang si lapu Mukrang Bey kiat besang ko panta kadom pa jerik lo aling information alam nangar jerik lo ahok ke ma kisung bang ke do mantune ben ke mane kismana jaga news bang ke tum ka salam ho ba athe kapre jam alam the si nang le kai ta ni mang ta mane sigat alam ke benang le tu la si la solong manga sabu ke salam pon ba ketok ponang ta sabu la son katara son budu stami lapu pori porapen lapu si paklang bom lo lapen nona mat ke la suke paklang alo mane rara tunta nang deng lo pusini tunta cicing la the nang kelang atunta du lo pusini tunta ci thek long nona mat ke la bangso
Karbi Anglong life kedam tang suri hini ra krisir ke paningkan thang chiklu ni bhai si mate Karbi nikan kimi hosi nilitum pangdaji mate plaso news channel pangcheng ji pulo stame Karbi nikan kimi pulo te mithanga chutang jubat pu la soani an matke litum kepaklang nun ke chokche chelon le chat ong pu litum matha ponsi uthot litum thang ni phai hini ani hamren rong supi long si litum la bangso Karbi Anglong life Karbi Anglong Autonomous Council EM rup sing tirona hen pensi channel 9 pui la so phi litum hadaksi head office tame hadaksi bilo tame litum hadak ke do penana kisung che theglong lo asona mung kawi pendang lok kedu kedam kasiksa karen kawi internet kawi penajoksi pening suri hini ra inkoy ningkan thang ni phahini ani penamake ladak di purong supi rong ni hang along si nilitum office che bandalo lapen nilitum a channel bang no an ningkan sira e beng an pleng tanglo stame rada tum nilitum aphan lapu an nan support dundolo no an ke nilitum ningkan sira chiti mangbong pensi nilitum aphan suri thongkep an subscribers tame nang lelo supon nilitum Karbi Anglong arado anatum aphan tame nilitum Karbi Anglong chief editor ahin pen kado ka biara da fans tame nili choro pajiro lapenan first tame kebang jilangani nilitum tame munit jongjong cho da posi news ki pipon ke chokche du kokta hai kelele du kokta hai nasi labang so putha ke Karbi Anglong arada tum tame nilitum aphan na pakeng dun siroi po pusin nilitum nil thipon lo lapen non nili dak chief editor pusitame nili nuet kali staff kado be nilitum bangkep do lapenan parta correspondent bang koira trok do lasuang bong pendi mahaso bang hini do sonapur penda nilituma correspondent do guwahati pens tame do lason sin nilitum outside pens tame penan adim long ki piponji phan nilitum non body bondo la pen Arunachal tame nilitum Karbi akhai do ko posi hadak tame nilitum correspondent ki bj phan non chingki pon bondo nasi nilitum la katho kawe Karbi Anglong life apim doan pen nilitum ki chingrum ke bor ipon pen joksi nilitum la bangso Karbi Anglong life lapuan ang deng nilitum nang palilo la pen jasemet nili ke choro gantung abang ke la bangso Karbi Anglong life chief executive officer alang li kemen lage gospel son krolo ase alang li phans tame nilitum aphan lapuan nang support duna pot alang li phans tame chorolo la pen non Mukrang Bey labangso channels tame nilitum office long ke claim ke dama puthar nilitum long na kahumri pot alang li phans tame choro la ke nilitum Karbi Anglong lifelong bihek sitame nilitum studio lo labangso studio pen si nilitum Karbi Anglong kanglong news sitame than pon lo la pen pini aja da program talk show punon pini interview le en pistame labangso studio pen si nilitum nonomat en bomlo la pen nilitum aphan nilitum ke TV lo chiklang khade ji pon nilitum aphan amnong e pache thang nai abang ke lapu non alang li pen paklang po lapu alang li tum lo la jili hansepi la pen abang ke lapu ke juli bepi alang li tum pen ajoksi nilitum Karbi Anglong live abang ke Karbi Anglong chot kali ekdom pirthia dang long stame chiklang nun lo alang tum pen ajoksi nilitum aphan stame amang nang paklar pon lo lapen nang lihin ben kopilo ki puji la ilitum hanang kelang arar panale nalitum mahin ben nili aprang si ke nali phanang choroi klo Mukrang Bey ke alang lita Karbi Anglong long ge nu kache thang klong menit oge kiniam bong pen project alam the paklang ahor bu paklang aton mung paklang kono bang pulo lasi nang li nang kar julam nili ning arok piglo kedoan Karbi Anglong solang dorat panta nilitum Karbi Anglong live aphan abdi nang pidun nilitum aphan ning nang pe thedun pen nilitum channel nang lang dun por kurbang ku pajir lo pen anso se kebang hilangani sta nilitum han lason ning nang pa thedun bombo busi Karbi Anglong rat pan ning ke thelu nang li pen cheklo ta choro iglo lasi kijut sinang li selam tham tha nalitum asahem non ko dang adim si dolo thanik da nilitum asahem ke Karbi Anglong district ahem pi dipu rongihan dipu bong pen isi ke ban nai arong ole jongdam dete hedune lake rongihan busi pulo rongihan nang litung halapu ihin na thuge chethang klong la ta pormen kitchen tu la pormen kitchen athengnu
Brongo Pududi, Brongo Express. Pene Express tu, laso Birta Ludu, laso Birta Lulong masih itu cerah rapet lo, pen laso Birta Lulong pen sini itu building deh sih lo, ahem sih kan. Bang lewang lo tenal tuh. Jangan lewang lo Kita uang punya. Kita uang punya. Tak curui lo terang sang lo. Kurban tu. Kado gue pantan nilihin pen kurang tu pajir lo. Kardom.